Patas sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras niya to sa ngunyan, 3 minutos. Makalihis an alas 12 nin Pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Diyos maray na udto po sa Indugabus. Makakaibahan ta sa lado technical digdi sa satuyang studio. Si Cha Buena Obra. Yaon man si Felix Lagrimas. Seryosohon bagang nagpapara pindot. Si Aldrin Orlanda ang satuyang information officer. Si Ma'am Kayla Riago Ligasyon sa opisina. Si Jimson Oco, siringman si Jimmy Guanzon, duman sa transmitter. Ako man po ang sa indong makakaibahan na mahatud kan mga Bareta sa Pagkaudto. Ini po si Gloria Prestado Bongais. Headlines kita kan mga Bareta sa lado lokal. Iriga City Police Station nagkondusir nin checkpoint in connection kan padagos na pag-obserbar kan physical distancing asin man ipinapautob mapadapit sa COVID-19. Barangay Council kan San Isidro, Syudad kan Iriga, padagos an suporta sa mga programa sa San Isidro Elementary School. Sarong online seller arestado sa pagpapabakal kan droga, asin man pagtatago kan dai dokumentadong badil. Arong sa Banwan kan Nabwa Camarines Sur nasulo kaso bagong pagkaaga. Dugang na reward money na 100,000 pesos itatao ni Mayor Nenyo Taiko kan Banwan kan Pasakaw, Camarines Sur. Camarines Sur, Level 2, Forest Nationwide, asin man, Forest sa Rion kan Bicol. Ekonomiya duman sa syudad kan Legazpi, pinaglalauman na liwat mabalik matapos man na maabot kan syudad ang herd immunity. Kaso kan COVID-19 digdi sa Bicol, liwat na naman na suminirit matapos na mailista ang 41 bagong kaso. Ngunyan naaldaw. Bicol Medical Center, Department of Psychiatry, ipinasairarom sa sarong simanang lockdown.
Nakaburol na 4 na miyembro kan sarong pamilya na nagadan sa kasulo na tuminama sa sendang harong duman sa Barangay Concepcion sa Birak, Catanduanes. Anong katawo sa bit sa manlain-lain na krimen arestado sa pinakusog na manhunt operation duman sa Albay. Flag raising ceremony liwat na isinagibo kan nagkakaperang LGU duman sa Albay matapos man an 11 bulan na suspension kayni ninhuli sa huma kan COVID-19. Enot na executive order ngonya na 2022 ipinagpaluwas kan banuan kan Kamalig Albay ngunya na simana en koneksyon kan paglilikay sa huma kan COVID-19 Omicron variant. Dubling paglilikay ipinagiromdom kan na barangay chairman duman sa Birak, Catanduanes kung saan nangyari ang kasulo kasudma na nagwalat nin 4 na casualties. Headlines man kita kan mga barata sa lado nasyonal. Pinakamataas sa 73 na aldaw new COVID-19 infection sa nasyon suminirit sa 5,434. Frontliner for Lini may fundraising event sa pinaghagupit ni Udit. Libreng antigen test, tulos na contact tracing pangapudan. Maglikay sa Omicron, alagad, dai, magpanik. PNP chief nagpositibo sa pinagdududahan Omicron variant. Bulacan, Cavite, Rizal, Alert Level 3, Puon, Ngunyan. Poblasyon girl, magurang kakasuhan, kan DILG. Yan po ang nagkakaperasan na sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa Pagkaudto. Ngunyan sa detalyes na kita kan mga barata sa lado lokal. Nagin matrayumpo ang ginibong pagkondusir nin checkpoint kasuod mang alas 12 nin pagkaudto hasta alas 2 nin pagkahapon kan team na pinanginginutan ni Police Major Margarito A. Manaog, Deputy Chief of Police, asin man sa irarom kan supervision ni Police Lieutenant Colonel Carl Joseph B. Haushan, an officer in charge kan Iriga City Police Station. An pinagkondusir na checkpoint ginibo duman sa may atubangan kan petrol gasoline station sa Barangay San Juan digdi sa syudad kan Iriga. Ini parte kan anti-criminality campaign kan PNP. Siring man ang pagpagirumdum sa mga motorista asin man mga riding public na padagos na obserbaran ang personal safety asin man health measures kontra sa COVID-19. Mientras tanto, kan taon 2018, susog sa Philippine Statistics Authority o PSA Cluster 4, ang Camarinesor pag-abot sa poverty incidence, igwanin 19.3%. Alagad haros sa tulong taon sana na nakalihis, first quarter kan taon 2021, Cluster 2, ang probinsya, igwananin 34.2%. Gustong sabihon, nagtios orog
an probinsya. Antes pa man na naglamasa ang surunod-sunod na bagyo hasta sa COVID pandemic kan 2020. Por medyo kan masasabi kan Camarines Sur ang poorest province digdi sa Bicol. Tasi Masbate, Sorsogon, asinman Camarines Norte nasa Cluster 3. Si Catanduanes, asinman Albay, Cluster 4. Camarines Sur ang sulaminting probinsya sa mainland Luzon na kaiba sa Cluster 2, Forest Provinces. Taan Romblon, maski nasa Luzon, Group of Island ini. Nasa Mindanao, hali man ang Forest Provinces base sa report kan PSA. Kadaklan man sa kasabayan kan Camarines Sur sa Cluster 2 mga probinsya sa Visayas asinman sa Mindanao. Iniman iyo ang Agusan del Norte, Bukidnon, Davao Oriental, Dinagat Island, Eastern Samar, Lanao del Norte, Leyte, Maguindanao, Negros Oriental, North Cotabato, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Western Samar, asinman Zamboanga, Sibugay. Halangkaw na poverty incidents nagluwas pa sa Commission on Audit Annual Financial Report kan LGU taon na 2020 na Camarines Sur ang top 3 sa mga probinsya sa Pilipinas na igwang pinakadakol na utang na nasa 4.91 bilyon de pesos. Kaiba sa top 3 kan 10 provinces na may highest amount kan total liabilities. Iyo ang Negros Occidental na igwang 7.12 bilyon de pesos na utang, asinman ang Palawan na ikaduwa na igwang 5.93 bilyon na utang. Kan Nobyembre 5 taon 2021, ipinagluwas kan DILG, Bureau of Local Government Supervision, ang final na listahan kaini kan LGU sa Bicol na pasado sa 2021 Good Financial Housekeeping. Risti hiyusong pagbisto nin hulita dapat pasado ang sarong LGU sa audit opinion kan COA asinman nagkumpli sa full disclosure policy. Ang syudad kan Iriga pasado asin na igwang 21 banwaan digdi sa Camarines Sur na nakapasarman alagad sa provincial government dai. Cluster 2 sa Forest Provinces. Top 3 province na pinakadakol na utang kan taon 2020 sigon sa COA. Bagsak sa Good Financial Housekeeping kan taon 2021 sigon man sa DILG. Resulta, Camarines Sur ang igwang pinakadakol na nagtitios na pamilya digdi sa Bicol, sabi man sa listahanan 2019 sigon sa DSWD. Iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta. Field Report! Kwanuntan report magahali sa satuyang mga pagribas sa luwas. Nasa linya si Rot Pornillos. Rot, maray na udto, go ahead kan sa imong bareta. Maray na uto pag sa imo ang ate Bongais, ngunyan na aldaw pinagsasagibuan na swab test kan mga miyembros kan PNP sa Banwaan kan Bao Camarines Sur, kan Ednero kan provincial government kan Camarines Sur.
an baliduang police station and beneficiary ngunyan na daw an libreng swab test yu an Tigawon police station asin an Baaw police station ini an ipinaabot na informasyon ni Police Master Sergeant Marvin Sanchez kan PNP Baaw ini tanganing nakalikayman sa Omicron variant asin tanganing maging salbado an sa indang opisina asin sa nagkapira pang mga opisina kan variant kan COVID-19 ang mga frontliners arag kan mga kapulisan digdi sa Camarines Sur. Yan tali ka atig no ang katuyang dugang na Bareta sa lado lokal, Rob Cornelius para sa Radyo Ronda reporting. Field Report! Salamat na marahay Ruth kan sa imong dugang na Bareta sa lado lokal. Hali dyan sa Banwaan kan Baaw, Camarines Sur. Na nagdarayan sa oras na 18 minutos makalihis an alas 12 nin Pagkaudto. Ngunyan sa iba pang detalyes kita kan mga barata sa lado lokal. Saro sa mga patunay na an Barangay Council sa pamamayo ni Kapitan Gary Mirino. Asin man kan PTA President na si Kagawad Jason Soylo, tunay na nagsusuporta kan mga programa kan San Isidro Elementary School. Saro na digdi ang pinagigibong handwashing station, asin man isolation facility bilang preparasyon kan face-to-face learning kan sinambitan ng eskwelahan. Paabutan ko nin maray na udtuan sa tuyang masusugid na mga paraantabay. Si Manoy Eddie Bongais Ibatan nagaantabay duman sa San Mateo, Rizal. Nadakop kan mga operatiba ang sarong lalaki kan pinagsarong tauhan kan CDEU CIU sa pangingenot ni Police Lieutenant Colonel Edgar Boots Moraleda, Police Station 3 SDEU sa pangingenot man ni Police Major Miguel Nool III, CMFC Entel asin man kan 501st Regional Mobile Force Battalion 5 sa irarom kan na pamamayo ni Police Colonel Marlon M. Catan, City Director, sa koordinasyon man kan PDEA Regional Office 5 kasuod mang Pizza 4 kan bulan kan Enero taon 2022 alauna 15 nin pagkahapon duman sa Suna 5 sa Villa Street, Clopa, Barangay Kalawag sa Syudad Ganaga. Ang suspect pinagbistong si Jonathan Orense Iduro, 32 anyos, mayong agom, sarong online seller, residente kan sinambitan ng lugar. Kaiba ini sa Regional Recalibrated Priority Database kan illegal na droga. Mantang sa isinagibong operasyon kontra sa sinambitan ng suspect, kung sain ang pusher buyer kaiba ang confidential informant, nakabakal nin sarong pakete kan pinagdududahan shabu na nagkakantidad 500 o 15,000 de pesos. Mantang na-recover pa sa suspect sa Plainview na paagian na sarong unit kan kalibre 38 revolver na pano kan 5 live ammunition. Ang suspect yaon na ngunyan sa kustodiya kan Police Station 3 sa sinambitan ng syudad. Tangani man na isairarom sa magkakanigong dokumentasyon. Siya man ang naatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act, asin man Republic Act 10591. Ang matrayumpong operasyon na ini sa illegal na droga iyo ang pinaka-enot ngonyan na taon 2022.
Mientras tanto, nasulo ang sarong harong duman sa Sunados, Santiago Old sa Banuan kan Nabwa, Camarines Sur, alas 10 kasubagong pagkaaga o kasuudma na pagkaaga Enero 4 taon 2022. Pagsasadiri ini kan mag-agom na si Celestino asin man Anastasia Bagasbas. Sigun sa informasyon na nakoa sa mga residente kan barangay, nagpuon subuot ang kalayo nin huli sa nabayaanan na sinapna. Mayo subuot na naisalbar na gamit nin huli sa marikas na paglakop kan kalayo. Sa post kan barangay kagawad kan sinambitan ng barangay, naghahagad ininintabang para man sa pagpupuon liwat kan mag-agom. Iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga bareta. Mataonin dugang na 100,000 de pesos na reward money para man sa mga o sa urog pang maparikas na ikakadakop kan may kagiginibuhan sa paggadan asin man subuot panlulugos sa 14 anyos na daragita sa barangay Dalupaon sa Banuan kan Pasakaw, Camarines Sur. Personal man na nag-abot nin sa okan sa iya man na tabang an alkalde sa pamilyang nabayaanan kan sinambitan ng biktima. 200,000 de pesos na ngunyan ang total na reward money na itatao sa siisayman na may informasyon mapadapit sa nangyaring krimen. Mientras tanto, sa iba pang detalyes kita kan sa tuyang mga barata, base man sa proporsyon kan 4 Filipinos kan first semester kan 2021, orange level o level 2 forest and probinsya kan Camarines Sur sa enterong Pilipinas. Asin man forest sa gabos na probinsya digdi sa Riyon kan Bicol. Ini base man sa enterong Luzon Island, Camarines Sur, asin man Romblon, ang nasa orange level o level 2 forest na probinsya. Mantang kaparehong level kan Camarines Sur, iyo ang mga probinsya na arog na sana kan Maguindanao, Cotabato, Bukidnon, asin iba pa. Mientras tanto, ipinahayag ni Legazpi City Mayor Noel Rosal na tiwala subuot siya na liwat na may babalik ang mabaskog na ekonomiya sa syudad kan Legazpi, makalihis na maabot kaini ang herd immunity kontra COVID-19. Sigun sa alkalde, dikit-dikit nang maibabalik sa normal ang operasyon kan mga business establishment sa lugar na makakatabang tanganing liwat na mapataas unemployment rate sa syudad. Urog na sa mga residenteng nawaraanin hanap buhay sa kasagsagan man kan pandemya. Base kaya sa pinakahuring listahan, uminabot na sa kabilugan na 160,050 na mga individual sa syudad kan Legazpi ang natawanan na nin first dose kan bakuna, mientras na nasa 128,212 man ang fully vaccinated na kontra sa nakakagadan na virus. Sa kaibong kan magayon na vaccination rollout kan syudad, padagos pa man ang pangapudan kan alkalde sa mga Legazpenyo na sunodon permi ang mga ipinapautob na minimum public health standard. Asin dai magduwa-duwang isip na magpabakuna, ninulita ini ang enot na depensa kan hawak, tanganing dai maulakitan kan nakakagadan na hilang.
Mientras tanto, liwat na naman na suminirit ang kaso kan COVID-19 digdi sa rehiyon kan Bicol. Matapos man na mailista ang 41 na mga bagong kaso kan helang ngunyan o kaso udmang aldawnin Martes. Base sa datos na pinagpaluwas kan Department of Health, 21 kaso ang naidugang sa probinsya kan Camarines Sur, kung sain 5 sa mga ini ang hali sa syudad kan Naga, 4 duman sa Banwan kan San Fernando, 3 sa Libmanan, tig-2 na kaso ang Banwaan kan Bula, Kabusaw, Tigawon, mientras na tig-saro man ang Banwaan kan Batu, Karamuan, asin Sipukot. Mientras tantong 11 bagong kaso man o kanhelang ang nailista sa probinsya kan Albay, kung sain 3 sa mga ini ang hali sa syudad kan Legazpi, may tig-2 ang syudad kan Ligaw, asin Banwaan kan Rapu-Rapu. Mientras na nagsusulong kaso man ang naidugang sa mga Banwaan kan Daraga, Ginubatan, Piudoran, asin Tiwi. 8 bagong kaso man ang nailista sa Sorsogon, kung sain 3 kaini ang hali sa Banwaan kan Matnog, Tigsaro, ang Banwaan kan Irusin, Huban, Magallanes, Donsol, asin man Sorsogon City. Mientras na may sarong kaso hali man sa Pasig City, alagad digdi na irehistro sa Bicol. Mayo man na kaso sa COVID-19 ang probinsya kan Masbate, Catanduanes, asin man Camarines Norte. Apuera kaini uminabot liwat sa 1,890 ang aktibong kaso kan COVID-19 sa rehiyon, hali sa kabilugan na 46,868 na mga kumpirmadong kaso. Sa kaibong kaini, mataas man ang bilang kan mga bagong na umayan na uminabot sa 221, kung sain 183 kaini ang hali sa syudad kan Naga, 35 sa Albay, 3 sa islang probinsya kan Catanduanes. In connection kaini, padagos man ang pagkukumbinsir kan DOH sa mga Bicolano na pirming sunodon ang mga ipinapautob na health protocol, asin man makisumaro sa nagpapadagos na vaccination rollout, tangani man na mataonanin proteksyon an sadiri orog nangunyan na may huma kan Omicron variant digdi sa rehiyon kan Bicol. Detalyes paman kita kan Bareta sa lado lokal. Ipinas sa irarom sa sarong simanang lockdown, puon ngunyan aldaw o kasudma Enero 4 ang Bicol Medical Center, Department of Psychiatry, duman sa Barangay Kadlan sa Banwaan kan Pili, Camarines Sur. 8 sa 10 pasyente ninda ang nagpositibo sa COVID-19 sa isinagibong random reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR test. Alagad sigon man sa administrator designate kan BMC, Department of Psychiatry, na si Maria Teresa Galban, asymptomatic ang 8 pasyente asin naka-isolate na. Saro pang pasyente hali man sa Acute Crisis Intervention Service o ACES ang nagpositibo sa isinagibong antigen test, kung kaya tulos man na ipinagbalyo duman sa Bicol Medical Center COVID ward sa syudad kan Naga. Maabot man sa 200 ang pasyenteng sa presenteng yaon sa pangangataman kan Bicol Medical Center Psychiatry Department. Abiso kan Bicol Medical Center sa mga pasyente o pamilya na mga ngaiponin psychiatric help asin man follow-up
check-up na makipag-koordinar mo na sa saindang Municipal Health Officer. 24 na ang nailistang kabilugan na kaso kan COVID-19 sa sinambitan ng pasilidad puon kan nakaaging taon. Mientras tanto, nakaburol na ang 4 na miyembro kan saruma na pamilya na nagadan sa kasulo na tuminama sa saindang harong sa Barangay Concepcion sa Birak, Catanduanes. Kasubagong maumagahon. Ang mga biktima, iyo ang sarong 25 anyos na lalaki, asin man ang sa iyang 28 anyos na kasaruan, asin ang sa indang mga aki na may edad 7 asin man 3 anyos. Mantang nakaligtas man ang 37 anyos na lalaki na tugang kan babayi sa insidente. Sigon ki punong barangay Anthony Arcelia, sarong Banggisena ang burol, asin man nakatalaan ng ilubong sa agang-aga. Mantang padagos pa man ang investigasyon kan Bureau of Fire Protection, Birak. Alagad sigon ki Inspector Marlon Vargas, Fire Marshal kan Bureau of Fire Protection, Birak, faulty electrical wiring ang posibleng pinagpunan kan kasulo. Nagkakantidad man subuot nin 3 milyon di pesos ang inisyal na distruso sa kasulo na duwang iskalon na harong. Mientras tanto, anom na katawo na may manlain-lain na kaso ang pinaghanap kan albay kasurog groups sa laog sananin sarong aldaw sa manlain-lain na lugar sa probinsya kan albay kan pizza 3 kan Enero kaning presenting taon. Sa pinakusog na manhunt operation, enot na naarestar alas 8:30 nin pagkaaga kan mga tauhan kan Malinaw Municipal Police Station. Iyo si Krisa, 24 anyos, daraga, mayong trabaho, residente kan Purok 3, Barangay Balading, Malinaw, Albay. Wanted ini sa kasong theft o panhabon na may piyansang nagkakantidad 3,000 de pesos. Mantang alas 9:35 manin pagkaaga hasta alas 7:37 nin pagkabanggi kan parehong aldaw kan ikondusir kan mga operatiba kan Legazpi City Police Station an operasyon kontra sa mga wanted na persona na nagresulta sa pagkakaarestar ki Franklin, 49 anyos, may agom, taga Barangay 18, Kabangan, Legazpi City. Mark, 35 anyos, may agom, asinman residente kan Barangay 23, Phase 1, Imperial Court, Syudad kan Legazpi. Parehas wanted sa kasong violation of city ordinance na may ipinagtalaan na piyansa na nagkakantidad 2,000 de pesos. Asinman si RJ, 26 anyos, may agom, mayong trabaho. Nag-i-star sa Purok 9, Barangay Bigaa, sa Syudad kan Legazpi. Wanted man ini sa kasong serious physical injury na may pinagrekomendar na piyansa na nagkakantidad 18,000 de pesos. Mientras tantong alas 7:40 man nin pagkabanggi, kan maarestar kan mga kapopulisan kan Tiwi Municipal Police Station si Rapi, 28 anyos, soltero, residente kan Purok 5, Barangay Kararayan, Tiwi, Albay. Wanted ini sa kasong pagbalgar sa Anti-Child Abuse Law, Section 5, Paragraph B, kan Republic Act 7610 na may piyansang nagkakantidad 200,000 de pesos asinman kasong rape na mayo na pinagrekomendar na piyansa ang korte. Dai man nagpahuri ang hipatura kan PNP kan Tabaco City
kan ikondusir maninda ang manhunt operation alas 8:09 nin pagkabanggi kontra ki Rene. May kasaruan residente kan sinambitan ng lugar asin man wanted sa kasong special cases of malicious mischief. An matrayumpong operasyon resulta ini kan padagos na pakikipagkoordinar asin man suporta kan mga namamanwaan na padagos man na nagpapaabot nin informasyon sa kapupulisan na labilabing nakakatabang para man sa papa-atendir asin man paghahanap sa mga tao na padagos pa man na nagtatago nin huliman sa kinasasabitan na krimen. Sigon ki Police Colonel Attorney Arnold C. Santiago, Provincial Director kan Albay PPO, tatawanan niya nin halangkaw na pagsasaludo ang mga kapupulisan asin man ang mga namamanwaan sa probinsya kan Albay sa mayong untok na pakikipagkoordinar. Nga rason tanganing mas mapagian asin man mas maparikas ang pag-utub kan sa indaman na obligasyon na matawanan nin proteksyon ang lambang namamanwaan sa probinsya kan Albay. Mantang maipapautub ang pagkakaigwan nin tultul, matuninong asin mauswag na probinsya. Ini sa pakikipagtabangan man kan gabus. Oras niya to sa ganyan 39 minutos makalihis an alas 12 nin pagkaudto. Radyo Ronda Newswatch. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarinesor. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sa rong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng F&S Beauty Salon, owned and managed by Shireen O. Sanchez. Ngunyan, bukas na makukuha sa kanto sana kan East Chapel kan San Nicolas, Iriga City. F&S Beauty Salon. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Iriga City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras pong ini dara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ang porsyon na ini hatod sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. This time check is brought to you by Senator Leila De Lima. Loren Legarda po. 18 years akong senador at nagsulong ng mga batas na nakakatulong sa mga nangangailangan. Free college education law. Para sa aming edukasyon. MSME law. Batas para sa aming kabuhayan. Climate Change Act. Mga batas para sa kalikasan at climate change. Mga batas na ginawa ko na napapakinabangan ngayon. Sana makatulong pa ako sa mas marami. Loren Legarda. This is a paid advertisement. Ringo Honasan po. Sa pagbangon ng mga Pilipino, saludo ako sa mga taong patuloy na humaharap sa hamon ng pagbabago. Bilang isang ina, handa akong gawin ang lahat para sa kaligtasan ng aking mga anak. Pandemya man, tuloy pa rin ang serbisyo para malinis ang kapaligiran. Serbisyong publiko para sa kaligtasan ng lahat. Sa panahon ng krisis, ikaw, ako, magtulungan tayo. Ringo Honasan po. Saludo ako sa Pilipino. Radyo Ronda Newswatch. Ngunya na balik girare kita sa iba pang detalyes kan sa tuyang mga barata. Alagad paabutan tanin maray na udtuan sa tuya pang mga masusugid na mga paraantabay. Si Madam Nineta Losenya, si Binko Balbuena, Gemini Prestado Bongais Salba with Baby Blue, and ki Vicente Albay Salba
alias Inting Bulagting Kabisuti. Si Manay Oresa Prestado Bongais duman sa Cainta Rizal. Si Ramon Gomez Valenzuela Asinman. Si Tonet G. A. Baldos. Ngunyan detalyes na kita kan mga barata sa lado nasyonal. Pinagsugo kan Department of Transportation ang mga bus companies, PUB operators, asin man transport terminal sa Metro Manila na syertohon na mahigpit nindang maipapautob ang health asin man safety protocol sa mga pampublikong transportasyon patin ang 70% passenger capacity. Ini kasunod naman kan pagsasairarom na kan gobyerno sa riyon sa Alert Level 3 ninhuliman sa padagos na pagdakol kan mga naililista na mga bagong kaso kan COVID-19. Mahigpit sindang masunod sa health protocol orog na ang 70% maximum passenger capacity sa mga public utility vehicles o PUV. Nangangapudan man ang LTFRB sa mga PUV operator, driver asin man pasahero na sunodon ang 7 commandments for public transport patin ang 70% maximum passenger capacity order sa mga PUV. Patanid kan LTFRB anday pagsunod sa mga health protocol sa mga PUV o ang pagbalgar sa 70% na maximum passenger capacity order. Ini itinutukdo na pagbalgar sa kondisyon kan prangkesa. Pinatanidan man kan LTFRB ang mga PUV driver na daima pautob kan 70% maximum passenger capacity role patin man ang higot na health protocols sa saindaman na mga lulunadan na pwedeng masuspender ang saindang driver's license. Ang mga mabalgar na tsuper pwede man na maatubang sa dugang na mga criminal complaints. Mientras tanto, picture tuma ni Manila City Mayor Isko Moreno na bastante ang supply ninda kan mga anti-COVID-19 na bulong bilang parte kan sa indang pag-aandam sa panibagong surge na posibleng idara kan Omicron variant. Sa saindang imbentaryo kanakaaging Domingo, may laog ang saindang medicine cabinet ni na 22,758 tabletas kan Molnupiravir, 3,935 na Remdesivir, 3,520 na Baricitinib asinman 732 na Tocilizumab. Nakatalaan mag-abot man kasoodma Enero 4 ang dugang na supply kan Molnupiravir na pinagbakal kan lokal na gobyerno kanakaaging Disyembre. Mientras tantong gadanman ana tulong preso mientras na 14 pa ana nagkairirido kan na magkaigwanin riot sa New Bilibid Prison NBP sa Muntinlupa City kan na Domingong Banggi. Sigon kay Bureau of Correction Bucor spokesperson Gabriel Chaklag, parehas nagsapo nin mga tama kan bala ang mga nagkagaradan. Alas 6 nin pagkabanggi kan magpuon ang kariribukan asin matapos mana masaway isinagibo ang clearing operation hasta alas 12 nin matanga sa maximum compound kan New Bilibid Prison. Nagpuon sa nasubuot sa surubahan sa mga preso na sa magkakataid na dormitoryo sa East Quadrant hasta sa may nadangog na sarong putok kan badil na pinagsundan pa kan riribayan kan mga putok. Parehas improvised firearm ang ginamit sa sinambitan ng riot sigon pa ki Chaklag. May 7 preso na nagpasimuno sa kariribukan ang pinagdara sa isolation area para man sa disciplinary action. Mantang padagos pa man subuot ang pagsasagibo
kan investigasyon na pinaglalauman na dakol pang maaaraman na sabit sa kariribukan. Mientras tanto, naghataw naman sa 5,434 ang bagong pigtamaan kan COVID-19 sa Pilipinas. Sa pinakabagong datos kan Department of Health o DOH, huli kaini nag-abot na sa 2.86 milyon ang naulakitan kan sinambitan ng nakakagadan na virus. Puring mas halangkaw ang single day new COVID-19 inspection kan nakaaging pizza 23 kan Oktubre kan uminabot sa 5,807 ang naulakitan. Sa kaibong kanalangkaw na bilang kan new COVID-19 cases, nasa 16 na laboratorio pa ang daing nakapagsumiter kan datos sa COVID-19 Document Repository System o CDRS. Ang sinambitan ng halangkaw na bilang na harayo sa 421 kan nakaaging simana, ang nangyayari ngunyan na nalaog na kan mas nakakaulakit na Omicron variant kan helang ang Pilipinas. Kan Agosto, sinasabing uminabot sa 26,000 ang wave kan infection huli sa Delta. Sa pagkakarkulo kan ahensya kan salud, uminabot sa 8 beses na mas nakakaulakit ang Omicron kumparar sa Delta. Iba pang detalyes kan mga Bareta sa lado nasyonal, nagpahayag man ang aktres na si Angel Aquino bilog na suporta sa dalagan kan pag-asa program kan frontliners for Lini sarong virtual move 8 na an katuyuhan magmukna nin kaaraman asin magkuanin suporta sa kandidatura ni Vice Presidente Lini Robredo bilang presidente sa 2022 election. Sa sarong Instagram post, sinabi ni Aquino na mauot man kan event na ipautob an magayon na salod asin manguanin pundo para man sa medical mission asin outreach program kan frontliners for Lini. Pinunan an aldaw na may paglaom, magdalagan, maglakaw, asin man magbisikleta na para sa banwaan sigun pa ki Aquino. Pigkumbinsir man kan aktres an publiko na darahon an sa indang pamilya, asin man mga kabarkada sa event nin hulita libre an registration. Asin bukas ini hasta sa Enero 5 ngunyan aldaw na Miyerkules. Sigun sa organizer, parte kan makukuan indang pondo, iyo ang gagamiton kan frontliners for Lini para ipantabang sa mga biktima kan bagyong Odit. Pwedeng magbisita ang mga interesadong mag-iba sa saindama na website na https://bit.ly/takbo ng pag-asa para sa dugang man na mga informasyon. Mientras tanto, liwat man na nangapudan sa gobyerno ang party list group na Act as One Philippines, Act as One para man sa tulos na mahewas asin libreng antigen test sa mga namamanuan ngunya na liwat na nagsipa ang kaso kan COVID-19 sa nasyon. Ini kasabay naman kan pag-apilar kan sinambitan ng Health and Social Justice Advocacy Group na magsagibonin
o ang gobyerno nin epektibo asin mahiwas na contact tracing tangani nga malikayan an marikas na paglakop kan helang. Sigun sa Aswan Party List, dakula an maitatabang kan na tulos asin mahiwas na contact tracing asin pagtatauman nin libreng antigen test urog na sa mga lugar na nakapaglista nin dakol na bagong kaso kan COVID-19. Dugang pa niya, kasimbagan man ana sinambitan ng pangapudan, tangani man na makontrol ang pagsipa kan bilang kan mga bagong kaso. Sigun sa kakarkulo kan University of the Philippines, UP Pandemic Response Team, posibleng mangyari ang pinakamataas na orolakitan kan COVID-19 hali man sa katahawan kan Enero hastay katulong simana kan Pebrero. Mientras tanto, sa kaibong kan liwat na pagdakol kan kaso kan COVID-19 sa nasyon, sinabi ni health expert Doktora Minggita Padilla na posibleng an Omicron variant na ang maglakop sa mga komunidad. Alagad dai subuot ini, rason tanganing magpanik ang publiko. Sigun pa sa doktora, may nakaulay siyang mga doktor sa sarong dakulang pribadong hospital sa Manila, kung sain 45 ng individual ang nagpositibo sa COVID, alagad tulusan na ang may sintomas na kinakaipuhan, ma-admit bilang pasyente. Dakulang bagay ang pagbabakuna kan kadaklan sa NCR, dugang pamani Padilla. Oras subuot kaya na dakul pa, anday nababakunahan, mas dakul pa ang hospital ngunyan. Pinagkukumbinsir man niya ang mga hospital na dugangan an sa indaman na online consultation orog na. Ninhulita kadaklan sa mga bagong kaso may mga mild symptoms na. Initanganing malikayan ang pagruso kan mga tao sa mga hospital. Iba pang detalyes kita kan mga Bareta sa lado nasyonal. Nagpositibo sa pinagdududahan na Omicron variant kan COVID-19 si Philippine National Police PNP Chief Police General Jonardo Carlos. Sigun ki Carlos, Domingo kan makamati siya nin pang nagtatakig piga gaganot an bilog na hawak asin man kalintura pangungulog kan sa iya man hawak kana kaagi man na Lunes. Magin an sa iyang driver asin aid positive man sa COVID-19. Subuot nagsairarom na sa RT-PCR test an sa iyang mga close-in security asin staff matapos na makamati nin kalintura asin man pagtatakig ang saro sa iyang tauhan. Mayo man na namatian na severe symptom kan helang si Carlos asin ang sa iyang kalentura nasa 37.1 mientras na ang sa iyang oxygen asin man blood pressure normal. Kasood biglang nag-abot sa 107 ang bagong kasong nailista sa miyembro kan PNP kumparar sa 8 kaso kanakaaging Lunes. Ninhuli kaini 164 na ang aktibong kaso. Mayo man na nailistang kaso kanakaaging Disyembre 26 asin man 27 taon 2021. Alagad liwat ining naglubo kanakaaging Disyembre 28. Mientras tanto, isinairarom man sa Alert Level 3 ang mga probinsya kan Bulacan, Cavite, asin man Rizal. Poon Enero 5 hasta 15, ninhuli man sa pagsipa kan kaso kan COVID-19. Sigun ki Cabinet Secretary asin man Acting Presidential Spokesman Carlo Nograles, pig-aprobaran na kan Interagency Task Force IATF ang rekomendasyon kan subgroup kaini na itaas naman sa mas maigpit na Alert Level 3 ang probinsya.
Sinabi man ni Interior Secretary Eduardo Año na haros triple an itinaas kan mga kaso kan COVID sa sinambitan ng mga probinsya. Kung kaya iinuton na subuot kan gobyerno ang pagpapautob kan maigpit na alert level para man kontrolon ang hiro kan mga tao asin ipagbawal ang mga pagtitiripon. Kan nakaaging Lunes, ipinagdeklarar kan Department of Health na high risk sa COVID-19 ang Pilipinas. Ninhuli man sa pagdakol kan mga kaso na pinagtutubudan, ninhuli sa paghalwag kan restriksyon kan nakaaging Kapaskuhan asin man sa mas nakakaulakit na Omicron variant. Ultimong detalyes na kita kan Bareta sa lado nasyonal. Bako sana ang kontrobersyal na si poblasyon girl Gwyneth Chua ang sasangatan nin kasong kriminal kan Criminal Investigation and Detection Group o CIDG kundi magin ang mga magurang asin man tauhan kan Berhaya Makati Hotel ninhuli man sa pagbalgar kan mga ini sa quarantine protocols. Sigon kay CIDG Director Police Major General Albert Ignatius Peru, nagluluwas sa investigasyon ninda na mismong ang ama ni Chua ang nagsundo sa iya sa hotel kanakaaging Disyembre 22, mientras na sa iyang ina ang naghatod kanakaaging Disyembre 25. Mayo man na nahiling na ebidensya para iiba sa kaso ang mga kabarkada ni Chua na nakaiba kay ni sa dinner asin man parte kanakaaging Disyembre 23. Si Chua uminabot sa Pilipinas haling US kanakaaging Disyembre 22, alagad imbis na magtiner sa hotel para man sa quarantine, nakiparte ini sa Kampay Bar sa Barangay Poblasyon asin nag-dinner sa Miho Comfort Food na nakuahan man nin CCTV asin nahiling ka nagkakapirang testigo. Nagpositibo si poblasyon girl sa COVID kanakaaging Disyembre 26, patin ang nagkakapira niyang nakaiba sa parte. Mientras tantong damay man sa kaso ang nagkakapirang staff kan hotel, ninhuli ta pinagpabayaan kaining makaluwas sa iyang mandatory quarantine si Chua. Pinagmayabang man subuot ni Chua na may koneksyon siya kaya nakaluwas nin hotel. Naglalataw na pinagbalgar ni Chua ang Republic Act 11332 o Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. Sa presente, nagtitiner sa sarong isolation facility sa Metro Manila si poblasyon girl. Yan na po ang naging kateripunan kan sa tuyang pagbabareta. Sa bareta sa Pagkaudto ngunya na aldaw nin Miyerkules, Pizza 5 kan bulanin Enero taon 2022. Maray na hapon na sanaki Juliet Saliente Giorgio. Nakaibahan ta sa lado technical digdi sa satuyang studio. Si Cha Buena Obra, si Aldrin Orlanda ang satuyang information officer, si Ma'am Kayla Reyago Ligasyon sa opisina, si Jimson Oco, si